se passer du stéthoscope, ça peut paraître un peu difficile au départ. Et en fait, on va voir qu'il y a plein de signes cliniques qu'on peut avoir en pathologie respiratoire sans le stéthoscope. Et je dirais même plus, pour être un peu provocateur, que c'est même plus important parce que finalement, le stéthoscope, on le remplace facilement par un scanner ou par une échographie maintenant. Et par contre, les choses qu'on va voir là et les signes d'observation, vraiment, ça ne se remplace pas. Et ça vaut le coup vraiment de passer du temps à regarder le patient et à le regarder respirer notamment. Et j'ai voulu faire quelque chose d'assez didactique avec pas mal de photos et de vidéos parce que c'est vrai que la sémiologie, on l'apprend en P2, en D1, on est assez loin. Et puis quand on arrive à l'internat, finalement, on a oublié tout ça. Et c'est vrai que là, quand on est chef de clinique, on doit réapprendre la sémiologie au P2. On se rend compte qu'il y a plein de choses qu'on a oubliées. Et donc j'ai voulu aussi vous faire partager un petit peu ça. Alors donc j'ai construit ça comme un petit peu comme une consultation. Donc la première chose, c'est que le patient rentre dans la pièce de consultation. Et donc au premier coup d'œil, alors j'ai des références filmographiques un peu différentes des orateurs précédents, mais donc Halle Berry dans le rôle de Tornade dans X-Men, voilà, une mutation génétique et elle a les cheveux blancs. Hein. Elle contrôle la foudre aussi, mais ça c'est pas le problème. Et donc les cheveux blancs précoces, c'est ce qu'on appelle la calvitie précoce. Il n'y a pas vraiment de définition de précoce, mais les caucasiens, on dit que c'est avant 20 ans, et pour les patients d'origine africaine, c'est plutôt avant 30 ans. Et le délai moyen d'apparition des cheveux blancs, c'est 34 ans pour les caucasiens et 44 ans pour les africains. Et donc moi, en dessous de 35 ans, je considère qu'il y a une apparition assez précoce. Et ça peut faire évoquer pas mal de choses, mais notamment une des causes de calvitie précoce, ça va être une maladie de la mutation, une mutation au niveau du complexe télomérase, les mutations des gènes TERT et TERC, qui peuvent induire un vieillissement accéléré, un raccourcissement des télomères accéléré. Et ça peut s'associer à une maladie un peu générale, qui va associer donc une calvitie précoce, les cheveux blancs précoces. Et ce petit chien-là, il est atteint de cette maladie-là, et donc c'est un chien blanc qui fait une fibrose pulmonaire au bout d'un moment. Et donc on a des patients qui arrivent avec des fibroses pulmonaires. Et donc quand j'ai un patient qui vient en consultation avec une fibrose, je regarde ses cheveux, je lui demande à quel âge il a eu ses cheveux blancs précoces. S'il n'a plus de cheveux, il faut quand même penser à lui demander, parce qu'ils ont pu être blancs avant de tomber. Et si cette association-là est présente, ça va me faire évoquer ces maladies génétiques, ces anomalies des télomères, et rechercher d'autres atteintes, une atteinte hématologique et une atteinte hépatique notamment, qui vont être associées potentiellement à cette maladie, qui vont un peu changer la prise en charge évidemment. C'est aussi une maladie génétique avec des conséquences pour les descendants, et donc c'est important aussi à diagnostiquer pour ça. Ensuite, on va en général serrer la main du patient et donc regarder ses mains. Et donc, on va s'intéresser particulièrement, là, je ne vous fais pas l'affront de vous demander ce que vous voyez, en plus on a eu le topo. On a eu une introduction tout à l'heure par Monsieur Station. Donc un hypocratisme digital. Donc classiquement, effectivement, élargissement des doigts en baguette de tambour, c'est quand même exceptionnel de voir à ce niveau-là. Et effectivement, il vaut mieux les regarder de profil, avec la courbure dite en verre de monde, un bombement de déformation, avec cette fameuse technique là de mettre les doigts les uns sur les autres pour voir effectivement la disparition du losange. Et donc en plus maintenant je sais que ça a une très bonne valeur, un très bon rapport de vraisemblance, et donc ça c'est encore mieux. Et donc quand vous avez ça, il faut évoquer plusieurs maladies. En pneumologie, il faut évoquer un cancer bronchique, il faut évoquer une dilatation des bronches, quelle qu'en soit la cause, il faut évoquer une fibrose pulmonaire, et on n'évoque pas la BPCO. En tout cas la BPCO ne donne pas d'hypocratisme digital en dehors de l'association à ces maladies-là. Et donc il ne faut vraiment pas s'arrêter là. Ça peut aussi se voir dans d'autres maladies respiratoires, l'endocardite, des cardiopathies congénitales, certaines maladies inflammatoires du tube digestif et la cirrhose notamment. La physiopathologie n'est pas très claire et c'est potentiellement réversible. En tout cas, j'ai une patiente qui m'a raconté ça, une patiente atteinte de sarcoïdose, qui avait une fibrose liée à sa sarcoïdose stade 4, avec un hypocratisme digital qui a disparu après sa transplantation pulmonaire. Voilà. Donc c'est un cas, j'ai pas de photo avant-après, donc je ne peux pas vous faire ça. Donc là, pour l'instant, je prends en photo pas mal de patients avec un hypocratisme digital avant de les transplanter, et puis on espère que je pourrai vous faire la photo avant-après dans quelques années. Donc l'hypocratisme digital, ça c'est quelque chose qui m'a toujours... ça n'a jamais été très clair dans ma tête, donc j'ai voulu vous le repréciser. Il peut faire partie d'un syndrome qu'on appelle l'ostéoarthropathie hypertrophiante pneumique de Pierre-Marie. Et donc là, ça s'intègre dans le cadre d'un syndrome paranéoplasique, et on n'a plus un hypocratisme digital isolé, mais c'est associé à une pseudoarthrite au niveau des poignets et des chevilles et à des anomalies osseuses. Et donc là, ça fait un autre cadre diagnostique.
Et puis si on veut faire un petit peu Sherlock Holmes, là, par rapport à ce que nous a expliqué Yassine Tanjaoui ce matin, vous voyez ce patient qui vient pour une BPCO, qui a un hypocratisme digital, qui a cette coloration brunâtre de l'ongle qui nous fait évoquer effectivement un tabagisme actif. Et là, vous ne vous arrêtez pas au diagnostic de BPCO, vous vous dites il a peut-être autre chose. Effectivement, ce patient avait un cancer bronchique. Et donc, c'est important, vous voyez ce signe clinique-là, qui est tout bête. Il va modifier un petit peu votre raisonnement diagnostique. Ensuite, en général, je demande au patient d'enlever le t-shirt et je le regarde respirer. Et ça, il faut se laisser un petit peu de temps. Et alors là, je ne sais pas si vous voyez, mais ce patient, quand il respire, on voit le thorax qui se soulève, l'abdomen qui se soulève et les côtes qui rentrent à l'inspiration. Donc ça, c'est le fameux signe de Hoover. Et donc, qu'on voit en cas de distension thoracique. Quand il y a une distension thoracique, le diaphragme est aplati et la fonction piston un peu du diaphragme est modifiée. Et donc, on va avoir des forces qui vont tirer les côtes flottantes vers l'intérieur. Et donc, ce n'est pas un signe de gravité forcément, c'est juste un signe de distension thoracique lié à cette conformation du diaphragme qui est modifiée en cas de distension. Donc, la distension thoracique, on peut l'apprécier également à la radio. Vous avez des signes classiques que vous connaissez. L'aplatissement des coupoles, qu'on voit en général mieux de profil. L'élargissement des espaces intercostaux et l'horizontalisation des côtes. Et puis l'augmentation de l'espace clair rétrosternal. Mais la définition, elle est en général sur les épreuves fonctionnelles respiratoires. Et ça correspond en fait à l'augmentation des volumes statiques aux dépens plutôt liés à une augmentation du volume résiduel et des volumes non mobilisables. Et donc, on va avoir un poumon plus grand, mais moins efficace. Les autres signes de distension, ils sont assez nombreux. J'en ai sélectionné quelques-uns. Ils vont être visibles à l'état de base chez les patients sévères, et puis ils vont être visibles éventuellement chez les patients moins sévères au cours d'un épisode aigu. On va avoir la déformation du thorax, qui va être en tonneau, en carré ou en cloche, et l'augmentation du diamètre antéro-postérieur, qu'on peut voir là chez ces différents patients. Au passage, je remercie le docteur Jésus Gonzalez qui m'a prêté quelques imageries de patients. Et on va avoir également le raccourcissement du segment susternal, la distance entre votre cartilage thyroïde et le haut du sternum, qui va être diminué dans ces cas de distension thoracique, puisque vous allez avoir une élévation du sternum et des clavicules liées à la distension, et puis une contraction diaphragmatique qui est donc anormale et qui va faire descendre la trachée vers le bas, et donc faire descendre ce cartilage thyroïde vers le bas. Alors un autre signe très important, c'est ce signe du tripode. Donc c'est cette façon que les BPCO sévères ont de se placer en mettant les deux membres supérieurs de part et d'autre, soit quand ils sont assis, soit quand ils sont même couchés. Et Frank Netter, quand il représente le BPCO Pink Puffer, il le présente dans cette position du tripode. C'est quelque chose qui est en fait physiologique, qui va mettre en prétention les muscles respiratoires accessoires et qui va permettre d'améliorer votre capacité respiratoire. Et c'est une position que vous pouvez prendre de manière normale en fait. Après un sprint, quand on se met les mains sur les genoux pour récupérer, c'est exactement ça, d'accord ? Par contre, quand elle est présent à l'état basal, là c'est signe d'une pathologie et donc plutôt d'une distension thoracique avec un trouble ventilatoire obstructif sévère. Ce même patient tout à l'heure qui avait le signe de Hoover, si on monte un petit peu la caméra, on le voit respirer, et là vous observez sa bouche, et il a une expiration à lèvres pincées. Vous voyez donc l'expiration. Comme ça, il va créer une pression expiratoire positive, il va expirer contre résistance. Et donc là, c'est un effet PEP, comme vous utilisez quand vous utilisez votre CPAP, et ça va permettre d'éviter la fermeture des bronchioles à l'expiration, et améliorer les échanges gazeux et améliorer la mécanique ventilatoire chez les patients très distendus. Et ça a été, il y a eu une expérience en 1970 sur 12 malades. Ils ont fait des épreuves fonctionnelles respiratoires aux malades avec ou sans cette façon de respirer un peu étrange. Et on voit, c'est pas une grosse étude, mais que chez ces patients-là, chez les patients BPCO, ça diminue la dyspnée, ça augmente le volume courant, ça diminue la fréquence respiratoire, et puis ça améliorait les échanges gazeux. Donc c'est une vraie technique que les BPCO utilisent sans le savoir. Et c'est pas facile à prendre comme vidéo parce que quand ils commencent à réfléchir à la façon dont ils respirent, souvent ça disparaît. Donc c'était pas facile à voir. Mais ça c'est vraiment utile, quoi.
Et puis quand on soulève le t-shirt, on peut avoir d'autres surprises, hein. Un malade qui vient pour une douleur thoracique, avant de le passer au scanner, et bien, quand vous soulevez le t-shirt et que vous voyez ça, vous avez le diagnostic. Un zona, ouais. Et si vous êtes un peu plus précis, il a une cicatrice de thoracotomie, c'est un zona, en fait, c'est un greffé pulmonaire. Hein, donc si on observe bien, pensez à regarder les cicatrices, il y a toujours des informations aussi là-dessus. Et donc ça c'est toujours classique. Sachant que la douleur préexiste parfois au bouton, et donc souvent on se fait avoir et on regarde, et puis 2 jours plus tard, les boutons apparaissent. Entre-temps, on a fait l'angioscan, etc. Bon. Ensuite, en général, quand les patients respirent bien normalement, on peut les allonger pour essayer de sensibiliser un peu l'examen. Là, ce patient était assez sévère, donc il avait les signes en étant assis. Et donc là, on entre un peu dans le terrain de la neurologie, mais donc les signes de dysfonction diaphragmatique qui vont être liés à l'utilisation de muscles respiratoires accessoires, soit liés à une paralysie du diaphragme liée à une maladie du diaphragme ou neurologique, soit lié à un épuisement du diaphragme quand il y a une maladie respiratoire qui dépasse les capacités de réponse, et donc dans le cadre d'une détresse respiratoire aiguë pour une cause X ou Y. Hein. Et donc là, ce patient avait une sclérose latérale amyotrophique, en plus de sa greffe pulmonaire, bon, ce qui n'est pas très fréquent. Mais donc là, vous voyez le balancement thoraco-abdominal, la contraction des sternoclédomastoïdiens, le tirage, etc. Donc le signe de dysfonction diaphragmatique classique, c'est cette respiration abdominale paradoxale ou balancement thoraco-abdominal. Donc vous avez normalement à l'inspiration le thorax qui se gonfle et le ventre qui se gonfle. Et là, vous avez du coup le ventre qui va rentrer à l'inspiration parce que les muscles abdominaux vont se mettre en tension et vont pousser l'abdomen vers l'intérieur. Et comme le diaphragme n'est pas continent, ça fait remonter le contenu abdominal vers le thorax, et ça va ça va aggraver évidemment en plus la dyspnée. Un autre signe, ça va être le signe de Campbell, qui va être la descente du cartilage thyroïde à l'inspiration. Et vous voyez à côté les muscles respiratoires accessoires qui se contractent. Donc c'est là aussi lié à la mise en tension, à l'utilisation de muscles respiratoires accessoires. Un signe classique, mais qui est toujours intéressant, c'est l'orthopnée et puis l'antépnée. Quand vous mettez les patients qui ont un problème diaphragmatique allongé, ils ont du mal à respirer, mais quand ils se penchent en avant, ils ont également du mal à respirer. Le diaphragme qui n'est pas continent va pas faire la barrière entre l'abdomen et le thorax, et donc vous avez le contenu abdominal qui va remonter au niveau thoracique, qui va gêner la respiration. Et une autre façon de montrer ça, c'est ce qu'on appelle la dyspnée à l'immersion. Si vous mettez un patient avec un problème diaphragmatique dans l'eau, lorsqu'il rentre dans l'eau, qu'il n'y a que l'abdomen qui est dans l'eau mais pas son thorax, l'abdomen flotte mais pas le thorax, et donc l'abdomen va remonter, et donc il va être dyspnéique. Puis quand il rentre dans l'eau complètement, tout le monde flotte, et là il est de nouveau pas dyspnéique. Donc une dyspnée qui va être uniquement dans cette situation-là. Donc ça, c'est pareil, il faut leur demander. Si vous ne leur posez pas la question, c'est pas facile à trouver. Hein. Mais ça peut être un bon signe et un signe assez évocateur. Bon, pour les étiologies de la dysfonction diaphragmatique, je ne vais pas les faire en détail, mais juste retenez, pour les retenir, j'essaie de suivre le trajet du nerf. Donc il peut y avoir des atteintes centrales, des atteintes périphériques du nerf phrénique, des atteintes de la jonction neuromusculaire, et puis des atteintes musculaires pures avec des causes qui sont multiples et qu'il faut screener de manière un peu systématique. Iatrogène, compression, section du nerf, etc. Traumatique, des atteintes infectieuses, des affections neuromusculaires pures, et puis tout ce qui est maladie auto-immune, et puis des causes toxiques. Alors, les vibrations vocales. Qui fait encore DIT 33 là, dans la salle? Personne. Personne fait ça. Bon. Il y a quand même certaines situations où ça peut être intéressant de comprendre comment ça marche et de savoir pourquoi est-ce qu'on fait ça. Là, vous êtes de garde la nuit, là, il est 2h du matin, le patient arrive en détresse respiratoire, vous avez ces 2 radios-là, et là, il y a un cas où il faut mettre l'aiguille et lui évacuer son épanchement pleural compressif, et l'autre cas où il ne faut surtout pas mettre l'aiguille, il faut plutôt lui faire les fibros pour aller enlever le bouchon qui lui bouche la bronche souche et qui entraîne une atélectasie complète. Hein. Donc vous avez un premier indice qui est là la déviation de la trachée. Et donc là, en fait, c'est un épanchement pleural, alors que là, c'est une atélectasie complète. Hein, mais là, si vous mettez l'aiguille là-dedans, ça ne se passe pas très bien. En tout cas, ça ne va pas lui rendre service. Et donc là, les vibrations vocales peuvent avoir quand même un intérêt. Donc je vous rappelle, pour différencier un épanchement d'une atélectasie, dans les 2 cas, on va avoir une matité à la percussion. Mais les vibrations vocales, elles vont être diminuées en cas d'épanchement pleural, parce que en fait, le poumon va être éloigné de la paroi, et donc les vibrations qui sont transmises
depuis les cordes vocales jusqu'à la paroi thoracique via les bronches vont être diminuées, tandis que lorsque le poumon est condensé, dans le cas d'une atelectasie, les vibrations vocales vont être normales, voire augmentées, parce que le son se propage mieux dans le solide que dans l'air. Donc ça, c'est quand même un signe qui est simple à faire et qui peut être rentable. Et puis, enfin, c'est comme le stéthoscope, ça fait quand même docteur, dites 33, c'est quand même, on ne sait pas pourquoi. Les Anglais disent 99, hein, si vous avez un patient anglais. Voilà, après moi, pour l'instant, j'en suis pas encore à prôner l'absence d'échographie avant de faire une ponction pleurale, mais ça peut rendre service la nuit. Ensuite, en général, je termine mon examen clinique par m'agenouiller au pied du malade et regarder les pieds, regarder les mollets. Hein. Donc l'examen cardiologique du pneumologue. C'est pour savoir si je peux essayer de mettre le malade en cardio plutôt qu'il monte en pneumo, mais quand il a une dyspnée, ça ne marche pas toujours, mais bon, c'est quand même quelque chose d'intéressant. Donc ces œdèmes qui sont en général classiquement bilatéraux, qui prennent le godet, indolores, qui vont être déclives. Hein, et c'est ça le truc important, surtout pour vous en réanimation. Allez pas les chercher au niveau des pieds, il n'y en aura pas quand les patients sont allongés depuis longtemps, ils sont dans les lombes. Il faut vraiment soulever le drap et aller chercher dans les lombes et dans les fesses les œdèmes inférieurs, parce que c'est là qu'ils se trouvent. Hein. Et puis la prise de poids va être intéressante, ça va être une prise de poids rapide sur quelques jours, ça va être très évocateur d'œdème, même si après c'est difficile d'avoir un poids régulier en hospitalisation parce que les patients sont en général pas pesés. C'est vraiment un signe qui peut être intéressant, qui va apparaître avant les œdèmes. Puis après vous avez les autres signes d'insuffisance ventriculaire droite, donc la turgescence jugulaire et le reflux hépatogugulaire. Là encore, si on cherche mal le signe, on ne le trouve pas, d'accord. Ou alors on le trouve trop facilement. Si vous mettez le patient en décuisse dorsale stricte, vous allez avoir une turgescence jugulaire quasiment à chaque fois. Et là, votre rapport de vraisemblance n'est pas bon du tout. Alors que si vous mettez le malade à 45 degrés, là, vous avez une sensibilité, une spécificité qui sont meilleures, même si je ne peux pas vous les donner. Et donc ça, c'est vraiment important de bien faire le geste. Et puis après, les autres signes d'insuffisance cardiaque droite plus classiques, l'acite, l'hépatomégalie, lisse douloureuse et le signe de Hartzer, avec les battements du VD qu'on perçoit au niveau de l'appendice scaphoïde. Donc ces œdèmes pneumo inférieurs, ils vont vous évoquer pas mal de pathologies. Donc il faut en général une altération de l'hémodynamique capillaire, soit une augmentation de la pression hydrostatique, soit une diminution de la pression oncotique plasmatique, soit une augmentation de la perméabilité capillaire. Et puis une rétention de sodium qui est soit liée à une rétention primaire de sodium par le rein au cours d'une insuffisance rénale, en cas d'hypervolémie vraie, soit une hypervolémie relative ou efficace avec soit l'insuffisance cardiaque, soit la maladie cirrhotique décompensée, soit l'hypoalbuminémie en cas de syndrome néphrotique. Et il faut se méfier pour ces œdèmes des chaussettes de contention. Hein, quand elles sont trop puissantes, vous n'avez plus d'œdème, les œdèmes remontent au-dessus, vous avez en général le signe de l'élastique, voire même le signe de la marque de la chaussette. Hein, et là, vous pouvez lire la marque de la chaussette sur la jambe du patient. C'est un peu de pub au passage. Ouais. Donc, dernier point, l'examen neurologique du pneumologue. Moi, quand je fais un examen neurologique, je fais ça principalement, c'est l'astérixis. Hein, donc là, on a vu tout à l'heure, mais il n'y avait pas la vidéo. Donc là, on a un astérixis assez caractéristique sur un coma hypercapnique, enfin sur une décompensation hypercapnique. Donc c'est une chute brutale, asymétrique. L'asymétrie est importante et transitoire du tonus des muscles extenseurs. Et donc ça se recherche. Il faut un bon positionnement, comme on vous l'a dit tout à l'heure. Tendre les bras, dorsiflexion des poignets, écarter les doigts. Et moi, classiquement, je faisais fermer les yeux, mais en fait, effectivement, ça ne change pas grand-chose, comme on vous l'a dit tout à l'heure. Peut-être pour éviter des mouvements volontaires, mais ça ne sensibilise pas l'examen. Et on peut le voir également aux membres inférieurs, hein, quand les patients, à condition de les mettre en tension, il y a aussi la chute de tonus au niveau de la langue. Les étiologies, elles sont multiples, mais c'est principalement l'encéphalopathie hépatique et hypercapnique, ou toutes les autres causes d'encéphalopathie métabolique. Et puis, les causes toxiques sont nombreuses, avec notamment pas mal de médicaments ou lésions cérébrales. Voilà, je voulais remercier le collège d'enseignants de pneumo et Jésus Gonzalez, avec qui je réécris le bouquin de sémiologie, de pneumologie, avec justement plus de vidéos, plus de photos, parce que c'est souvent des mots un peu abstraits et c'est bien d'avoir les images. Et donc c'est super ces journées-là où on voit des vidéos et des signes cliniques neurologiques, etc. Et puis l'Université de Paris et l'Humain, avec qui je travaille sur aussi la sémiologie des étudiants et les séances de simulation sémiologie. Voilà, merci pour votre attention.